Yéning kadi asapunika mawit sangkaning pikayun. Dados serigala kadi mangkin prasangga titiang pacawan. Malih luwih kadi kawéntenan foto. Titiang nyanggia pacang ngiring singgih. Yadiastun kawéntenan titiang ngriki kadi asapunika. Majanten ngriki meteng pacang ngiring singgih. Sumangdéné sida. Men baos Ida Sang Prabu. Baos Sang Luwih. Yén Ida ngajum. Oh, kan, tutut. Yan umpamiang gelah anané déwa, dekéngkén makaduan ida Sang Hyang Ratih. Aduh. Yén ada orang jejak di temen. Bin, bin, bin. Oh, kan gendut. Ngeden, ngeden, ngeden. Udah, pakayun Ida Sang Prabu. Adi, adi Sang Raga Déwa gitu. Rikala kecunduk lawan anak. Oh, gitu. Nah, cinta aja demen sing manang dulu, biar dulu, biar sing. Yén mula nak muani jejak muli, ada rasa cara ané kalumrah di IT, www, sambada dot, aja mu kena, nak lo, iki demen gitu. Ngatur sing ngatur, ngelah itungan abuka. Yén beli. Tumbuh sare. Nen, nen, nen. kasukseman ané madan tresna sih Pandawan, uling nétra, uling di panyinggahan, wong ciri tajem, cepok melotot ngadeg. Oh, lantas ulu hati, saking rasa sayang kepada cinta sejati. Nah, ping boleh ping sadira. Enam tadi, ayo, nidra, kadiangan itu sang mapragayan istri. Wéh, oh, nidra. Yang maguyang itu Sang Prabu, si Subane Sida, aksi anak istri. Normal. Nah, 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 nah. Wéh, kéné, kéné. Yan monto sumeken baos Ida Sang Prabu. Né jani matur Ida, ya. Ratu, Ratu Sang Prabu. Ampurayang inggihan katunan. Kasujatian titiang sida kacunduk ring tengahan bawana Ratu. Yukti makasami titiang sarwa tuna, sarwa kirang, tanuning ring tata lungguh, tata linggih, namiu sapangrauh Ratu. Kasujatiannyane raris memenang rikalaning Iratu ngrauhin titiang ring tengah alas, yukti makasami, tan manut ring tata kramaning titiang, dumadi nyanggra sapangrauh palem coba di Depok. Inggih pidake ngawur kang matur suci. Tapi malih manut ri sajeroning daging tata titi baksan. Nénten raris sida nagingin mungguing kadi pikayun singgih. Tapi malih titiang wantah kinucap. Sang Narapati. Iya, sira mami angatan. Natanan walian sang mangke harga harga. Warah, warah. Prabu Santanu. Tetep ri sajeroning daging pikayun. Ida Sang Prabu nglanturang awit sané sampun. Majalan lantas Ida. Inggih, punika dumun live yang pada hari ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Punika puput live tiang, suksma.